Konsep One Island, One Management sané pinaka visi misi Gubernur miwah Wakil Gubernur Bali, pinaka pamargi dahat becik kamargiang ring Bali. Ring pangupaya punika, pikobet pariwisata, budaya, kependudukan miwah agama mangda kapikayunin becik. Konsep One Island, One Management sané kapikamkam Gubernur, Wakil Gubernur Bali, kawiaktianipun banget kajantosang krama Bali, pamekas ring widang pariwisata. Ring pangupaya konsep One Island, One Management, legislator madué amongan ageng ngutsahayang pangupaya punika. Sangkaning punika, calon legislatif sané jagi munggah kaaptiang mangda ngutamayang parindikan punika antuk nyelehin malih daging Undang-Undang Nomor 64 warsa 1958 indik pembentukan provinsi. Ring undang-undang punika katuekang yéning pembentukan Provinsi Bali, NTB, NTT kantun siki kawéntenané. Pangurati pariwisata wiadin budaya Déwa Rai Budiasa maosang, konsep One Island, One Management punika parindikan sané dahat becik kamargiang ring Bali. Wénten makudang-kudang parindikan sané patut kauratiang yéning konsep One Island, One Management puniki kamargiang, minakadi ring pikobet pariwisata, budaya, kependudukan, wiadin agama. Jadi bagi Bali adalah itu sangat tepat. Nah, apa saja yang perlu dijadikan manajemen dalam One Island, One Management itu? Barangkali adalah yang pertama masalah pariwisata, kemudian di situ masalah budaya, termasuk di dalamnya kependudukan, termasuk di dalamnya agama. Sehingga tidak terjadi kebijakan yang tumpang tindih antara kabupaten satu dan kabupaten lainnya. Oleh karena kan provinsi kita ini sangat kecil, sementara perbatasan antara kabupaten itu sering menimbulkan konflik ketika masing-masing kabupaten mempunyai kebijaksanaan tersendiri, khususnya dalam pengembangan pariwisata. Nah, ini perlu barangkali salah satu contoh beberapa hal yang perlu ditarik pengelolaannya ke provinsi. Inilah barangkali pemahaman kami tentang One Island, One Management itu, dari segi kepariwisataan itu sangat dibutuhkan. Ketua Yayasan Putra Yasa Sedana puniki ngaptiang, mangda gubernur wiadin wakil gubernur sané anyar ulang ngamargiang visi misiipun. Krama mangda taler nyokong pangapti punika nyujur Bali mangda sayan maju. Andika, Bali TV.